Jarna, það er 2-1 tap niðurstaðan úr leiki byggar en hlýtur það samt þráttir það að gríla sáttur við bara framistu liðsins? Já, já, ég er ánægður með ýmislegt en að samanskapi veit ég það að við getum talsvert betur og þarna mér fannst við gefa erfangunum aðeins og mikið pláss í fyrir hálfleiknum sérstaklega. Síðara hálfleikurum var svona, já, meiri tilfinningar rúsi banni og minni fótbolti en svona þarna einhvern tímann svona 20. mínútu til eitthvað 30.50 eitthvað svo leis að þá, já, eitthvað svo leis að þá fannst mér við allt og passífir og þarna og ekki að gera hlutina sem við höfum verið að gera í vetur og þarna ekki að pressa eins og við höfum verið að gera og þeir náðu svolítið góðum kafla þar og ég óánægður með það vegna þess að ég veit að við getum betur og ég trúi því að þessi leiki séu þannig að þetta svona smá sama mjallast inn þannig að þessi yfirhund sögur höfðu það ég held að það hafi svona kannski leitt til þess að við fáum okkur þarna þetta helvíts hotn og fáum okkur þetta helvíts mark og þá var þetta orðið svona smá brekk og svo byrjuðu við seinna áleikinn illa og þá 2-0 og þarna bara mjög erfið staða vegna þess að koma tveim mörgum undir og móti úrvalsdeildinni er mjög mjög krefjandi og þarna var svekkjandi að missa leikinn í þá stöðu vegna sem ég hefast bara engin ástæða til þess. Í fyrri hálfleiknum þá fáum við besta færi hálfleiksins þannig séð þeir fá þetta eftir hopp þar sem við klikkum á talningu og svo einu sinni þegar við reynum að skalla tilbaka þá þarna kemst Úlfur inn í þá sendingu en við sköpuðum í raun og veru besta færi eftir pressu hjá okkur vinnum við boltann og sleppum einn á móti markmanni. Þannig að ég hef vilja nýta það betur. Og ekki missa þetta í tveggja marka mun því það er erfitt að koma þannig tilbaka. Kemur einhvern inn á þessu mörk, fyrra markið, svona grunsamlega frí skalli og seinna markið, þá svona, já, seinni boltinn, hlýtur að vera svona bara svekkjandi að reyna fá svona mörk á sig? Já, Hreggi bara stóð vitlaust í bakgrunum, hann var alveg, hann sá ekki mann og bolta og hérna, og gerði ekki alvöru atlögu í seinna markinu, gerði ekki alvöru atlögu að boltanum og þess vegna náðan þetta góðum skalla og þarna, þetta var bara svona basic mistök hjá bakverði að vera með svona lokaða stöðu úr að sjá sagt, á ská aftur fyrir þannig og við hvað vart og þú verður að fara undir manninn og í hann þannig að hann fá ekki frían skalla þannig að þetta voru svona afdrifarík mistök sem ég held að við þurfum bara að læra og Hreggi spilaði fína leik en þetta eru þessi moment það kemur þarna eitt moment þess að reynir verulega á því og þá þarftu að vera tilbúin í þau og það er kannski það sem er munurinn þarna í þessum leik vegna þess að FH skapaði nánast ekki neitt fannst mér í leiknum eitt síman eftir þannig en það er nú ljóta þarna benna yfir stundum en þeir sköpuðu lítið sem ekkert í leiknum en þarna kemur svona krúsjalt moment sem við gátum lokað með meiri einbeitingu og það er sama í horninu að þá held ég að Arnar hafi mist af sínu manni í dekningunni og lenti bara tveimur skrefum eftir og það er bara nóg. Þannig að munurinn þegar við erum að spila við betri liðið þessu og að við þurfum að halda einbeitingu og við þurfum að klára hvert einasta moment í leiknum. Ef við hefum gert það þá höfum við hennan leik sem er mjög einföld starfraði vegna þess að þeir gerðu mjög lítið í leiknum til þess að opna hann og skapa. Fengu þið mynd núna bara máta ykkur við bestildarlið og bara hvernig fannst þið bara svo prófraun svona heilt yfir bara svona hefnast? Ég ánægði með nokkuð margt, ég ánægði með fitnessi á liðinu, við stóðumst um snúningin alveg þar. Mér fannst svona taktist að þá voru þeir þarna með svolítið skemmtilegt öndurlapp hjá bakvarinnum vinstra megin sem við lentum aðeins með í brasi með í fyrir áleiknum en við leistum það og þannig að það var gaman þannig að við leistum það þannig að og svona gæðarlega að þá fannst mér við eiga fína kafla í leiknum bæði varnarlega og sóknarlega en eins og ég segi það er ekki nóg við verðum að hafa einbeitinguna í gegnum öll þessi lykil moment í leiknum til þess að boxa svona upp fyrir okkur að þá þurfum við að hafa einbeitingu í þessum lykilmómentum öllum, klára þau og þá getum við að runni svona leiki. Það býður ykkur ekkert léttara prógram næst, þið fáið heitasta liði lengi deildarinnar
já, á útivelli næst, þannig að það bara já, krefjandi viku framdan. Já, það bara ógeðslega gaman að spila krefjandi leiki og það gaman þegar stutt á milli leikja og hérna, mann svona reynsli í það, þannig að við fögnum því og það verður bara gríðarlega gaman að fara að spila á móti Grindavík. Grindavík með mjög vel mannalið og hérna, þannig að það verður skemmtilega áskorun sem við bara fögnum og mætum glaðir til Grindavíkur. Gangi vel. Takk fyrir.